Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 27 tarík Julai 2024 cónibar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óilde, zalem terrorist Mog bagi AA lagatar Mongdu townor mazé drone hámla ókkol gorát asé. Ehón ehón internet ar telifon bon ónor zoriya mukammal hóbor battiri thaimor uore luwa kafi muckil ói giyé goi. Goto hailla jumar age, jumar baade Mongdu townor mazé e zalem terrorist Mog bagi hoyek zagar mazé drone hámla ókkol goijjé. Drone hámla hín ehón Mongdur bútore asé de dhoóñr dhoóñr mappara ókkolottu gorédde. Goto hailla zalem Mog bagiye sai siti drone hámla goijjé de éçe foila Mongdur Italia uzu 5 lombor rekuwar mazé ek góror mazé foijjé. Ek górot foijjé de éçe uggúa juwan maiyafua zibá duwá fuar maa, híbar gúñça théng óti ar jisimor mazé kafi bari zohóm óiye. Aró góror mazé ziín baf óti fuain sóin accíl de ín juma foittó giyé de yíanolla Allaye basaiyé. Ehón ehón kafi zohómor halotor mazé. Yar baade Mongnifarató zalem terrorist Mog bagiye drone hámla goijjé de éçe Mongnifarar fudda hottú Siddafarar uzu aiti mazé jumar mosjid asé de yíanor mazé manúic ókkol juma foittó giyé de tunor mazé drone hámla goijjé de takriban só zonottú háñt zon foijjonto beca beci zohóm óiye. Yar baade aró oinno oinno zagató maijjé. Yián goto haillar report. Aijja yó biínna 9 baze lóti lagatar ehón foijjonto Mongdu townor bútore beca beci drone hámla ókkol gorédde asé Mog bagiye. Ehón ehón hás gorí Ruáinga ókkolore lagatar nicána banat asé. Farat ar Ruáingar góror mazé e zalem terrorist Mog bagiye drone hámla ókkol arekbar tez gorí gorér. Ar dháhottú military council adde ar military councilor fúañti kessú endilla dhái ókkol asé miliyaré Mog bagir loiyaré mukabela ókkol ítara townor baár saidottú goilleyó mogor ehón townor bútore hítarar military adde militaryr fúañti asé de Ruáinga military, tarar mukabelar zoriya Mog bagittú honó forók noforer, honó nuksan noór. Yar baade nuksan gorédde ehón sai siti bodola loibolla zalem Mog bagiye pablik am Ruáinga ókkolore target goríyaré marar roiyé lagatar. Yíanor mazé ehón ehón Mongdu townot asé de am pablik ókkolor nozoriya mutabek edda hottú military ar edda hottú Ruáinga military ar edda hottú éçe kessú ar Bangladecóttu giyé de endilla kessú manúic ókkol asé wosínno. Ziín tindhái miliyaré Mog bagiré honókkan nuksan gorí nofarér de wojá yían añára buzí nofarír. Ehón foijjonto ítara tindhái, ítara sirif ek dhái. Yar baade yó Mog bagi ehón bicí hom, ek dháiyor mazé bicíttú 30 zon, 20 zon, 10 zon héndilla. Sirif Mongdu townor atarafor mazé hoyeggúa dhái asé de. Hítara Mog bagi hom ói baade yó mukabelar mazé tará jite, ítara tindhái foijjonto mili bec ói baade yó honó nojiter. Yían ekkán ehón Ruáinga ókkolottu buzíte muckil ói zargói de, waki ki larái gorédde ói naki ódode agor dóilla hámicar dóilla drama banaiyaré am Ruáinga ókkolore kotol am goríbolla endilla uggúa nuwa plan goijjé hén hoói bicí bicí sinta gorér. Ar yíanor dhoore ehón hás gorí Mongdu townottu kessú taalim yafta ar thiañ foicá asé de héndilla manúic jan basai oinno mikká sur gorí sar goríyaré zargói de asé. Yar baade baki manúic ziín asé híinottú yó bicí boro hóuf foida óiye de. Yar age zendilla hóuf no accíl, sirif am pablik ókkolottu hóusla accíl de, honó ottór mazé woton cúçiyaré nozaiyúm boi, hom az hom e farattú e farat, e farattú e farat zaiyaré jan basai zodiyaré nizor hók hásil goríbolla kurbani diya foré, yían dibolla toiyar asé en hoói fáisala goijjíl. Mogor ehón Bormar military council hókumote dhál banai estemal gorédde kessú Ruáingar military ókkol ar kessú endilla Bangladecóttu giyé de bicí furana dhái ókkol ziíne Ruáingar namor mazé sirif borbadir hissá, kamiyabir hissá nái de endilla gel de 45 bosór lótiyaré gorí aiyédde sóbok yían tamam Ruáingar bacca bacca beggúnottú zana asé. Yá yó dode laásottú zaiyaré etodin foijjonto Arkanor mazé hoto dhilla hálot ókkol foida óil, zeén niki Búsidongor mamala, yar baade Mongdur mamala. Ehón last thaimor mazé aiyaré ódode Lasottú tarár hátor mazé kella kontrol ar pawar aiccé hoi manúic ókkolor nozoriya becá-becí báfa sintat fori giyé goi. Héçe bútore aró hoódde ehón bútore bútore endilla hodún hórkot gorédde ziín insáne nogoríbou, ar hórkot iínor kessú bídiyo banaiyaré aplód ó gorér fúañti héçe bútore hodún endilla hórkot, endilla hotá hoódde ziín ehón hás gorí Arkanolla bóliyaré koumi fosát óibolla oinor hoillattú aró hótara, endilla hodún hálot gorér, ar kessú hálot gorédde manúic ókkolóttu óiya noóiya thiañ foicá yó usól gorér dómki di di, ar manúic ókkol ítarar fúañti juçaibólla yó becir bári dómki ókkol dedde asé. Iín baade aró kessú endilla hórkot ó asé dé, ek farattú ek farat, yar baade Bangladecór uzu dhoilla bodhoilla manúic ókkolóttu lorasára gorá foredde óile, hítarattú ordhar loi dóre taráre razi goijjé dé óile, iín ó gorí farer. Motlob, raza mari raijjo faiyé dé endilla hálot ehón hás gorí Mongdur mazé foida ói giyé goi héen hoiyaré Mondur Townor report mutabek zana giyé. Fúañti fúañti midiya, social midiyar mazé yó hás gorí Ruáingar nami dami ekthibis ókkol ar Ruáingalla ham gorér hoi Mogolla midiya gorédde The Arkan Express or mazé yó híinor mutallek uggúa aithikel lamba gorí leikké dé asé. Ar éçe kessú Ruáingar ekthibis ókkolor háwala diyé, ziín ehón ehón Mondur mazé e dhái ibá zibá Bangladecóttu giyé ibáye gorédde hórkot yiánor zoriya Ruáingalla aró muúmikká zai bári nuksan hás gorí Mongdu Busdongot óibo héen hoiyó tarár nozoriyaré pec goijjé dé ettú yó zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, aijja takriban 7 din loti óiye dé, Mongdur uttor dhákottú asé dé Hawar Bilor Ruáinga ókkolóre e zalem terrorist Mog bagiye lagatar zulum ókkol gorát asé. Kuñça faijja thiya éçe bútore hoyek farar manúic asé, 300 foijjonto manúic híinoré ehón foijjonto zendilla mone hoó héndilla zulum gorát asé. Kene manúic 300ttú hoyek zon foijjonto basi basi oinno mikká nizar goi, ar ebbar híinoré eri der, abbar ar hodúnoré nizar endilla. Ar ítarar ziín cúna, sañdi, thiañ foicá, góror mazé soru saman accíl, beggúlun lutmat gorí nizaiyaré eskulor mazé bon gorí raikké. Ehón óti óti goto 2 din age foóru manúic beggúlunoré mukammol ódode eskulor mazé aniyaré dola goijjíl. Arekbar goto háilla héttu sai sai arekbar hoyek zon manúic nigiyé goi. Ítararé ehón foijjonto lapota gorí raikké, yíanolla baki manúic ziín eskulor mazé asé, hítara aró becá-becí dhorar. Yar baade ítararé lagatar thóicar mara dóra gorát asé, ar uáicca tirícca bañdí raikké, zeén niki zalem terrorist Mog bagiye eskul híanoré ziyól banaiyaré, ziyólot raikké fangoriyaré raikké. Éçe kessú oinno oinno farar manúic ó asé dé, ziín Hawar Bilor Nunasirir mazé sáhara loi accíl, ehón manúic beggúlunor uore e zulum kotol am yián gorédde. Fúnaiya buzíya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.